Gray, brick red, tile red, maroon, sky blue, na wigo na green. Obutambe bwe mabati liga nigo bokolengana amo nukuganya gwe customer. Mbabwate bintu bindi bwigo ebyo okunyara kabo gutumika kinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao. Tutari lero ase Ouru MRM showroom. Onyara kabo gukwerera amabati yu akomenya sigika ayo uchanye warrant na bwigo ayo orakoberwe kasule asubwango. Edukenyega ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imiyo muchurigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom. Bwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Were bya humanchwa omo ligerali Hogatembe TV magoro biga ya lero litukaliga lire litukolie 13 nelia omo tienyi oiga 11 umwaka wa 2025 mwanchu muligerali chinga kya manga gantokane kwa chinsemo okonyeleto nigo ekiama gya ODM kiagendratane mirobali yaye ya Butambe goselio kwarigania umuyiga omonne bugochengera ko bagwekya mekyo ase emyaka 20 umuyigo nyalta ko bagotana wa kubwatakana amo no gosira kwa mubasukano kwa murai omokoro bwekya mekyo gosomurai bwekya mekyo omoskeraira Amoro Odinga chinsemo chia Mombasa gokonyere tubuna litukolia lero nigamanganya ko bakane kwa ase chinsemo ekyo ase banyara ko abakwane kyabuna omo senata bwe county ya Siaya omosike Oburu Odinga nero nyara kabaga gochorwa bene huna omurai wikia mekyo aene kigwa bene talinte nenera bono nere omurai bwikire no bwikiama kya ODM ase kya mekyo asa gochikubaka kubwata sigwa amona bakonyi abanne babarai bekia mekyo omosike Paul Simbarati bwe county ya Kisii mugafana bwe county ya Kisii omosike Abdulsomad Sharif Nasir muna omokonyi bo mugavana bwe county ugose muna omokonyi bo murai bekia mekyo nde ko yoro mugafana bwe county ya Mombasa na boigo omoske Godfrey Ososi homosenta bwe county ya Vihiga muna omokonyi onde ogatatu bo murai bwe kiamekyo sibo murai omonne bwe kiamekyo na mwancho muligereria manganande gantakaniki wa gosabega kwani kwa seikeiga nelinga abantu niko bagante goitona gosiria magemabo asinjira chobo tutukanu na lituko lia igoro nigo omosaja yo mugosomo berbo omosaja yo munyalta kaba goko tindo korwa chinsemo cyanya mwange Tombe kitutu masaba oyo gatabakano itetu nabantu batamanyiri ase
umubira onyarete koba gusanyarete koba gotinde kwa barabare noro bebe ase anyarete koba aga gose anyarete koba ga gotindo korwa rituko rigora yuna nda mangu mwanchu muri kene kionga chinse bira senchera wekiranu cheni gongoro kwaro ni ototo nyangiri na kurwa sensemo yibimanyiririo niga korwa Wilson Makoli na nigoto kwenda ya masema soroboti uru mwanchu muri gari sabanya kinyoro ebe chinsemo chenye mwange bagenda te koba no mwichano kubatakana amo no goitwa kumusacha oyomo oyo ase oise orieto manyekata na mainyemi yaki oyo nyata koba goituna tabandamanyikaniri batamanyikaneti na gotinde kwa ase orobebe rue compound ya igose enkayaye asanya tokabaga ko tindo korwari tukuri goro na nigo botuki bagenderete konekia egekorekyo baby glass Mzee usito wewe. na mwanchomo ligerete gatana mangana igoro yoborendi korwase ward gose bunge ya Machoge borabu nigo omu MCA bwe ward ya Bokimonge omuske Dr. Amos Onderi anyaka baga kobolia already konyago bago gotingwa chinsemeje kubatakana amono bikole byo comment bikole bigente comment kana byo kobora koborendi asinsemeje kolengana nere niganyale koba gakorwa egekuro egetindi ase bali bakanyendera kubwataranirwa amo ne bikole byo bosali ase ebunge yo ya Machoge borabu Narara pada mambiga insecurity attack ko baba. Acho kama ambi aranga mumuro ya mo itwe pale ya pale ya kamera lao mchanga watu. Mwenye wewe ndio baba. Ila bale no siga. Abale ba appreciate ga. Itwe kuna baba. Ndayitema bole abantu bamwindira tangani mu bikambo bijyana. Nondo kali wakora ngate tukaenda ina nisi ya baba ko taliga lakini wakounga baba waso constituency ya Machoge kono ayamanya matukao na ngata tete na yako ya to butaka busumwa abantu bande omulembo ready abantu baba yindi kwa wampiro tai and therefore I think tunango wega part of the discussion solo para no more sankao no more no more speedy support that matter so that if we need to have a police force todo esto es police force y ahí viene cosa está igual con abantu baito abantu bago ito police force no tiene que ir so that those people must be accountable esa kama utulivu yetu kwa hacer police force tena tunataka ile mali tunapeleka mwenyewe tukaweke police force todo police force mwancho murigereri rituko ria kanerero nigo boringoria no bwenia huga amechando ya maiso bwagenderera ase ebunge ya West Mugirango inse yogosirwa kwaye amo gose murabule sirire amo nomu wakili Filemon Murara Apiemi oyo okoliye karokyo basenata imeye county ya Nyamira ase oboseme bwaganta kurwegwa asabanto kwane kibona ngolenda bale gose ngwerenda bale kurwase mechando ao eyo ekobamentera emechando ase amaiso gose ase ebikole ao ebibiranya kwa bikubaletera emechando asa amaiso muri kitofati kari Gisemba namange
ebirengo by'obutaka ase emichie emenge negati ya biria bikwirira abantu abange gutaezokia na korengwa omuchando bwa maiso abo ase omubaro omonene bw'abantu abo ngochakera emyaka 50 gochia igoro buna tuwaetire ase rituko ria kane rero eki abanyagitari batebire nkeringa abantu bare age over 50 80% igo babwata obokong'u bw'ebirore babwenete koewa obotaka mpororo egekogera nabo okonyora abande barwarete mono bakoenda nyagitari batebigwa ng'a ebirore 15,000 20,000 bono rende omonto omenya yani noborwaire obwo kwanyora ng'a nonya ekanisa abantu baichire over 40% baikonyara gosoma ebuku lakini taiyo obwanja ase eng'encho ya obotaka boria ng'a naende ebirore nokorwari gwa maiso igokoreri igoro ria igoro gukwanira igoro y'oborendi bwa maiso nigo ogokurerwa kwagendereire kubekwa gochase kera oyomo kwenekia buna inkwetangare korwase biria birarete omuchando bwa maiso igo bono lakini twarora ebinto ebinge bigokogera abantu baito barwara amaiso naende bono buna bono Nyamira bapimirwe banyoa Nyamira gaiga ereti abantu basarekete amaiso ere igoro asa togotumeka chinko amarioki aria asarire amaiso ase eng'encho abana baito aba bake bagotumeka chimakeup twarorire chikemiko chiri bakweyaka ase ebioga iga nabiro biabere bigokosi bikoreta obokong'u ase amaiso igo nogotebia abaibori barende abana babo chikemiko echi bakweyaka batige bikweyaka chikemiko echio erinde nari baranyare korenda amaiso abo kiga twarora ereti gocha koba emiaka 10 ochi motwe gocha konyora tore abanto abange basaregete amaiso namba ibere ekero togoteba abanto bache bachekiwe amaiso ntomineti abanto bari boka barwarete amaiso abanto mbare ogwepima kwarengera maiso ataransa gokoroma wada naye mbuyore igo togoteba egento eke kerarangeriwa naende eye screening ekero erakorwa again abanto bonsi bechitokese omae gose nobwate obokong'u bwa maiso gose tobwate ayaiga nigo akwanirwe rero ekero kiomoroberio gwokobwenia amaiso ase ekenyoro kia mbere ime ye wodi ya Bogichora na Boigo Nyagachi ime ye wodi ya Busamaro omoroberio oyo iga osoire rituko ria kane rero ime ye bunge ya West Mugirango aiga omusike Filemon Morara apiemi oyore nerang'o yobo seneta bwa Nyamira nigo aira chinga kiechio na gweyakera ekoko ase ensemo ya gesiasa 2027 ninte nina ase ekero kia oboseneta naende buna naragambire n'abananchi aiga omoseneta oyo ororo otangasire ngochi koboria are ekero kia obogavana iga ekero geke buna agosuka na inche nesokire na abande besokire egere toche tokirwanerere naende ekero geke igo ngokirwanerera ase okora naki torarosie ekaunti eye yaito toyerusie asere toyebeke toyeikie ase chikaunti chiere na chiro chire omweri oye nigo Douglas Orutwa onkeo oyonere orokirie obote bobo MCA bwa Bogichora nigo abasigete baria batarabwata ebibande kubibwata buna enchira eyemo yokweyarigania bosio bwobochori obonene ntoyo twake chikura ya 2027 lakini chikura tokonyara gochora murai muya no tubwate ekebande igo togende togokoria togende togoteba abantu baito ekebande negente ekia is a basic thing ndokonyara gochora abarai n'omonwa igo bari mutarabwate ebibande kindly aba ba college school abana baito mbaje bakore form 4 tiga tubwate ebibande igo onye gwatugutire ID card gose kwabwate erie koro old generation igo gochenjia egana rio rachibwanjerwa wagechukura inkoripotera getembe korwaiga Nyagachi eyegotoka emeye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Jeffatigad Gisemba
Na mwanjwa omurigereri ekiombe kia aba bishop be kanisa ya Catholic bakoragwa amo no muteneri obo ase Elieta Philip Anyoro nigo ritukuria rero basoke na gukwanira amange ari agenderete kwenekwa imiense ya Kenya ase banyaka bagukwanira muno lideni gosesira enene ya Kenya ense ya Kenya bwate gosesera kali bwate gwetira asomururi mukuru bubwenia ONHIF egati ya yanda mange ari banyaka bakurigereri na kwenekya abuna nigaro muchando gochiase aba Kenya bonse. Our hospitals are owed huge sums of money in billions of shillings under NHIF. We were promised when they were doing the transition from NHIF to SHA that the government would work out modalities of paying out these dues to our hospitals. What we want to affirm is this. Our hospitals, whether they are owed by NHIF or SHA, the suppliers are waiting for their money. We need medical supplies. We need to pay the staff. Our hospitals are running on debt, in deep debt, because of these huge arrears owed to our institutions. First, under NHIF, we must insist, lest the government forgets, the money owed to our institutions under NHIF are huge sums of money. This money is crippling our hospitals and our institutions of health. The government needs to move with speed and not to close its eye to this reality about the effect the arrears owed to our hospitals under NHIF is doing damage to our hospitals. It is a very serious matter. Our hospitals are in dire need. Now we're beginning to accumulate again other arrears with the SHA system. We pray this doesn't go again the way of NHIF, but we are owed money running into billions of shillings, and we ask the government to move with speed to have this matter addressed expeditiously. We realize that the number of voter registration is still low. We encourage the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, to increase the number of registration stations even in the remote areas. 8, breaking the chains of corruption. Reports from the Auditor General and other oversight bodies confirm that corruption is deeply embedded in government systems, crippling service delivery and undermining national growth. Na mwancho murigereri togendrete nigo ensemo ya bonchireri bukorwa se chiro ya Masobeti besokire na kwerera ari banyaka bagwetira sama tukabongoiga ase abonchireri babire banyaka bagochererwa ase ikosechiruka cyaba cyanyako bachigochererwa na barabugosiria enibo yechibesa kinyinge eyo bagakorera gose gwetira ase ukoiberwa enibo yabo eyo ere muna oyo mobo konya ore omoni bwechianga buna gotuma muri tofauti kadi December. Umusae oyomo asereta Gideon Manani oyeboigore umonjoreria ase chiro ya Masobeti nigo agenderete kubara asara enene maiga yeduka yaye yechianga naboigo kisimi kubunwa n'abantu batamanyikaneti obotuko bugukera Jumaine ye wiki eye. Soma leta nguru Gideon Manani jeno mukase Masobeti na ndi no mufanyi biashara. So lituko botuko bwa Jumatatu bugukira Jumaine aba ibi nabo bacha seduka yane bakabuna bakaiba chianga kitari cyo kibata kinge alafu bakaenda neduka ende ya kabere bakabuna bakaibe simyare ngoye ono asara nanyorere guru asiduke kibere igerera free shilingi 200 ono yento nare gosaba ono mwana ocha bwerwanereire buna tomo manyete otemire goeta no mwana umibori asirete agamutiga lakini ochira Masobeti asinge njoko takayoko bwatrana o mwana mbori na ando chire okorire ibarua onyorire stoki omobekero Masobeti obubeko manyane bwebekeire lakini o mwana mbori nga oibeirwe
kubatikana negekorwa eke nigo abamenyi ba Musobeti bagendereire gukwanira ebikorwa bya Bwanguiga byokuburwa kuburendi ase chiro egio na base boda na nento abatogo sirichi pigipigi sana Musobetia togo fami ugosangie customer oche sengenjo yege sunte tori komorano ane kiani ogokoira go chimotu endo ko ure pigipigi chinyomba chiabere chigo tago ruga sana iro kabone chiro maegari motuga e bachete gocha motuara lakini bono mbale naende bale chiro maega babere bakumia sana aiga ebairire engakeye na kumuburia umubunge o West Mugirango Muske Steven Mugaka koimukia egetambukero kya Bwango ase okwenekia buna oburendi ngotingigwa bure ase chiro egeiga bwatekana na street rights ntobwati na oburendi ase chiro yeite ya Musobeti mboyo tware gusaba batobegere street rights na ndonye no kobwa banganyi none obviously chief ne police station yeri nyagachigo cha Musobeti gaiga agere nyare guturendere biasara bi ire nyuma tutaraikera mangana ndi echipara na nini asense ya security ero tigara atwakikisera atobekere police station igaiga abagambimbara nyumba kuminera abuno oyo nyumba kumya kora toratwara security isainegera abantu ronye nabageni bali batete ku invest Musobeti oburendi nero engana enene abamenyi bensemiga ya Musobeti babere bakoboria umubunge o West Mugirango anyare kubaga kubaenekeria asekeria batebire niga obuibi babere bokomente kana mono anena samatuko abwangoiga hingo reporter Gatembe koroiga se chiro ya Musobeti yegotoka eward ya Busamaro ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Njefatigad Gesemba na umwanchu muligere litokerandra amangana agesiasa na mano siasa chobo cholyo boke obo chikwana kiwa achitarike 25 na ibire chia omotie nyoyoiga nigo umorwaneldi wekiama gya ODM kurwase ebunge ya Kaspol aserieta Boyd Were asokire na kwemurungania kubwatekana amo anase gotebeka munani gabanyanyimbo banyatuka bagusagana enga yaye na kubwatoka chimbunde kintu kyabete gyo kugosia mono guchiase amata yaye na boigo ababwatani baye gose bali bakonyara kaba bakumusegeta nigabolirie eke gosensemo ya obotuki ko ene kebno botuki bwakorirwe na bonse uri bwateranirie negakore iki kwimukiriwa igetambukero egetindi kielichiko. So now after the meeting, while I was heading home, when reaching the gate, I had a lot of gunshots. I saw police officers running left and right, armed. They are carrying pistols already on their hands. So I was surprised when what was happening. Now we headed inside where I saw the DCI officer, a whole senior DCI officer, the DCI of Rachuno South, with a firearm, shooting. Now, we tried to inquire what was wrong. He indicated that they were looking for someone here. But my question is, the DCI, they have the resources, they have the machinery. If they were unsure of the person they wanted, if he was in our compound, it was simple. They would just inform us, give us a notice. No. We will allow them to search. Because at the end of the day, they came, fired gunshots all over. There were women in the compound. The residents were there. It brought tension at the end of the day. They didn't arrest anyone because the person they were looking for was not here. So does it mean that the DCI are incompetent? Because they have the machinery. They're able to locate where the suspect is. They brought commotion, a lot of tension. Residents were not happy. The same, our former member of parliament was killed through political assassination. How will the residents feel when they hear gunshots at the same compound of the member of parliament? It's so unfortunate. People are being hacked in town in broad daylight. One person was hacked by the name Jim. He reported to the police. He mentioned the people who did it because they did it in broad daylight. Nothing has been done. All we are seeing is theatrics. They barge into someone's compound, fire gunshots,
Mwanju muligereria murai wense musike William Samoei Ruto nigagendera netaro yaje chinsemo je kambani rituko lia kabiri rero asanya kubaga gutarira county ya Gitui na gukwana amange ali serikali yaje ganta konekia gochia ase abakenya nimo nabamenyi be chinsemo echo boigo umusike Ruto nigaira libagaria bene na gukwanira abamiriri be serikali asanya kubaga kobomochia na gotabuna tubwati mirobeliende yonsi nigo bagenderete na siasa chitabwati mirobeliende yonsi anene muno igoro yobogima bwa bakenya. Kama hujafanya kitu chochote wachana na raia. Ama namna gani? Ama mnasemaje? Hawa majamaa, unajua hawa majamaa mimi nashindana na wao. Mmesikia mambo yao? Mambo yao ni matatu. One term, Kasongo, must go. Sasa mimi nataka niwaulize. Hiyo ndio siasa yao inaishia hapo. Inaanza kwa ukabila, inaenda kwa matusi, inafikia kwa kupingana. Sasa leo wanapinga housing, wanapinga soko, wanapinga model ya elimu, wanapinga SHA, wanapinga kila kitu. Sasa mimi nataka niwaulize, na sio ati wanapinga kwa sababu wako na maoni ama agenda ama wao, they have no plan. Hawana maoni tofauti, agenda hawana, sera hawana, mpango hawana, hata akili. Kumbe mnawajua. Mnawajua. Ati sera na mpango na agenda na plan na akili. Salale. Sasa kama mambo yao ni hiyo, ati ndio wanataka ati wanataka kuongoza. Utaongoza Kenya namna gani kama huna chochote? You don't have any plan. Ati kazi yao kubwa wanataka kuja kusema tunapinga housing. Na mwanju muligereria mugavana mukoro bwe county ya Machakos ujibo igole muwasiri musike Dr. Alfred Mutua na era niga mochirie agatia baraikoro ase chindeme che ukambani asogota yabona nigo babwateranire ase okoira gosokwira ni nseme jumagega na koyibeka sense melio kwa mirire serikali sanya bagota yabona barabukuru kale tibanya kabera isiko ya serikali. Mheshimiwa Rais, sisi Wakamba umesema ni watu wazuri na tutakuwa mbinguni na wewe kule kwa sababu hata wewe ni mtu mzuri. Tukipanga hali ya maisha. Hawa Wakamba hawajakaa kwa opposition. Sisi kutoka wakati wa mwanzo, Paul Ngei alikuwa ndani ya serikali, Kitili Mwendwa ndani ya serikali, si ndio? Manandu ndani ya nini? Serikali. Sisi tumewatu wa serikali, hata Mulu Mutisia alituacha kwa serikali. Sasa hii mambo opposition si hatujui ilitoka wapi. Sisi watu opposition kwa sababu sisi tunapenda maendeleo. Na tumechoka sana kushika pembe wakati wengine wanakamua. Hata sisi tunapenda kukamua. Na hii kasumba imeingia kwa kichwa, ambaye tuko na slavery ya akili, ambaye imewekwa hapo na watu wamoji wanajijali kibinafsi, lazima iondolewe. Tuseme ya kwamba the time has come for change. Kama ile rais ulikuwa unasema ile quote ya Bob Marley ya kwamba you can fool some people some of the time but you cannot fool all the people all the time. Watu wakudanganywa wajua kwamba their time has gone. Vijana hapa wanajua maisha yao ni mafupi. Na gukorera mwanjwa omo ligereria mukonyi bumurai wense omo ske Professor Abraham Kithure Kindiki nigo nera na kiribuna niga serikali ya Kenya kwanza kura murai wense omo ske William Samoei Ruto igoje kwanekeria aba Kenya bonsi amagendero na namane sanya kwa kwanire gatia amagendero ale serikali ya robeiri nse yo murai wense omo ske William Ruto kwanekeria abamenyi ibe chinsemechio anamono ase county ya Gitui, Machakos na Boigo Makueni. Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru umefika hapa. Sisi watu ya area hii tumefurahi umetutembelea. Na kuja tu hivyo umetuletea maendeleo. Hii barabara yetu imekuwa siku mingi. Na leo tuko hapa, tuko na uhakika in the next one here. Barabara yetu ya kutoka kwa siku kwenda Migwani, kwenda Mbondoni inaenda kukamilika. Niwoka nate huo. Mesikia rais ametaja barabara zile zingine kule Zombe Chuluni, kule Kamuwongo Kandwiwa, kule Kudha Mudha mpaka sehemu za pale Mutomo, na rais anakazana kutujengea barabara Kitui na tunafurahi watu wa area hii kwa ujumla.
Ya pili, rais ametuletea stima. Ni kweli si kweli? Si mmeona kazi ya stima hapa? Hiyo pesa yote ya stima mmeona hapa rais ameleta 2.3 billion shillings ya Kitui County peke yake to connect 20,000 households. Rais aendelee kutuongezea stima ama asiendelee? Aendelee asiendelee? Atuongezee barabara asiendelee? Mwanchumo ligerali chita eka emirongebere na isano na mwachi aitire igoro ya chinsa ibere chabona marogoba na uno tokolera ekeunga chinsa ibere ya senchira yo wekirano kolinda sense miliende yo mutimoko ni gotogoshikira na Dr. Ken Amos Onsarigo kurwasenya kita World Fit the Center na goto koligeria mangi igoro yo komenya okuya kebo chenu gotosko challenge ni ngoro kwaro ni toto nyagiri korwa sense manyereri yo tuwatera na Wilson Makoli na baganza me transmission ga kurwa DJ Arsen gose Kevin Ongeri kenda goto buya Imea Gatembe TV kionga kia mamusi. Baraka ninjo, ninjo Gatembe, ninjo Dorome, Mangana man, Bangina ninjo. Aye, muita keminyo tagana muimu kaigo. Ayabo nonyoraga keiga kukwanyora, akuna kukwakora. Usomi kwanda okora ga sigetiga, aliye kwayo sikikwaye ikitari ona endelea koirana. Kubwa Odio mwisumbu ikaran stari tana okora kende pi. Nabali gobono kidote nga muita keminyo tangana muimwe kaigo tata ikwara nyora geke. Kibwatere koboko kai. Ikikwara anyora geke. Ikikara kibwatere koboko. Remere ni bintu bwate isaneka. Na hinde tema gukora bike iriyegere biwo takabwo nywa byabere bingi. Muita keminyo amini ndoto nga muita keminyo tangana muimwe kaigo rende. Baraka ninjo, ninjo Gatembe, ninjo Dorome, Mangana man, Bangina ninjo. Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo karose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati gwikari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangi riga aseduke riga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke riga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri go musongo eyweranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe traseti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Springfield Medical Vision Center nigomono egukorereria obukoreri bwa general outpatient consultation nabuigo obubweria kukora bari ensemo y'uburingiro gose laboratory services pharmacy eye care usensemo ya maiso nabuigo ensemo ya maini gose dental nigomono ba mentire obukoreri bwabo kuba ubuya n'obuyamano kigiba bagotoka asensema Imperial Building, ground floor, Samange Bakre Simiase number
0745 2680 31 was 0721 243247. Springfield Medical and Vision Center. Guika Ekwe Obokoreliobia. Ine